Үтеке бұлын эфирге сақасыры информационны бері студияға Эдуард Рудых. Дюкускай гонна жатайга муниципалитеттер тамына хықсала бұғымайгы режимі білдерілінді. Бір сетемне бірграммаден пилотный бірек республика орты анал вирақтарылтелергер кейдді. Бүгін андойду 2 серите дүміктемет күні. Өлөнөр үсчи чаарын Элдархан Асен Николаев Жокускай гонна жатайга муниципалитеттер тамына хыксаллах быымай режимни билдетти. Бул муниципалитеттер эми ээлерин сиздерге уаттырган маннык режими килдеттилер. Бир бытылста берседателин бастыкы сул биячы Алексей Колодесников этиндер битинен өрүс үйө тардыытыгар уута суук болон 10-12 сыл боло-боло күйүскө түйөр. Кыын түгөгөгөт дээри тоңор кутталла. Билген Жокускай гонна жатайы уунан тегин быспака каач жерге болгом тууруллар. Кура тууну баттору тутутун тухайытынан өрүс түгөн уанна Жокускай нефтебазатыгар көтөрө алларга уматыгы тиен агалар каналы дириңе тектерем. Үйрек жылы сағаланын ықсалда бұғымайгы министерствітін сағасырына управленетін үлеттері осқолыларға бағарттан сәріқті бұл ұруқтырын ұйтан сағалатылар. Беремістіпеға етінер беттірінен бұсылға екі түгінші кәріңе бағар бол бұта білілер, онына түйеддің үске сұрма солымын. Бұс ұпыра чырын туғыр инспектордар оғылыру ықсаллақ түгенге туғын ықтақтырын үйретілдер. Осқолыларға классын шас тәрегелі бет, тема бұт лесные пожары дем болар. Табу лесной пожар бухайын нургалбак болла. Основной причиной лесной пожар готов тем было где-то неосторожное обращение с огнем. Умылор батах костер дара, мусор, майор. Биылгы үйрек жылыттан бир ситимне программаден пилотный бирек республика орттан ал үйрек тарилтелерге кийди. Ол куддук студионнор идеялерин толуру багылыларын туугар промышленно сайдыбы тебетер тухана кыйда наадалах серге тиен үйректерин салгыктыры. Иван Яковлев материалга көрүң. Осколалары теңе орта үйрек кыалара аанырын телетчерыйдылар. Үйе билүүмө игиттен сылжар Даниил Львов быйыл 9 класс бүтүрөн Жукускайдагы индустриальный педагогический колледжке автомеханика деп тигер туттарстан кирди. Ota kırıvıttan masina sığına gittim ilhan. Man verine geldim. Men de kumum üç verik habibidim. Üç veriktan bir yeri batağıtılar ekketten talanım budum. Оттан Даниил үйренері дәтігер бұйыл саңалары екерді. Ол күрдікені дәтін толары бағалары промышленна сайды бұд, әбетір туханнағы дән адалақ сіргір тиен салғы үйрені яғам. Қолабыра студионлар бұйыл колледж базы тігір үйреғі ағықтыра, оттан әйел екес курсқа алданнағы политехническа техникумыңа идем пүгін-чымпүгін көрі үйрете бар ықтыра. Ғылғыруғаден инни группалар тоғы набордан алылар ден болағында бұл алдан өттігер оғылырға үйлі көстері дөбің, оның бұл ғывашықтар бұл параннар, оның үйлені дөбіңлік бұл оқтары промышленный тәрттелерге дентті. Бұйыл маңны көріқті әйін көріңер 5 идені қаптылар. Ол регионнағы Россия тағы онынан нұроттар керділарнағы тағымға арақсан ұтылды. Енекетін бейгі студионлар бұд Қытайға, Турцияға тие өйеріне барар қықтын ұқтырам. Бұрайек Мансерге сөп бір қалғаны онынтан қамсатын сөп. Құрыққа абитуриеннер күйіске келелілер, онтын атын ұлыстарға абитуриеннер бүтті өйден адалақ иделер бол бұттарын хин, онны бігі үйрақ бітке халырғар кейірі білігіне бұт мүтті. Ортан ал үйрақтырғы тұғыламыд бір айығы бұйыл бару балан көрі өқтірем, көжістіға біліндіғіне идеға барытығыр үйреті еқтірем. Оның әдір спесиалист үләні бұларғыр бір ұлақан қарды болу өтем. Иван Яковлев, Жолсын Акентев, Саха телевидениеті, Жокускай. Қотығулы Ленге Федералның университеті ректоры WorldSkills қамсағыңа сақасырын сүймердемі қамандатын күтті күрісті. Санатан әттеқо студионлар ағая қонуқтағыта Қазанғы ұтылы FeatureSkills кәскелі ақсата бұлылар, аңдай дұта турнирге күтті ұттыры. Естественный науқалар институтын ұстудиона Александр Тайшын синтез и обработка минералов ден компетенцияға үрін көміс мәтәлі ұлбыты. Күтті ачылар аңыға олық ердер компетенцияларын кәскелін туына кәпсәтілер, университет ректоры FeatureSkills Хамсан Республика Индикіләк ден білетәті, күн бүгін бөйгеға қадырдыры білімнен стандарттарын кәңетер сұрып тұрар. Бұл сыл алтын нетігір университет базы тұғар кәскелі ақсата бұлар кейінен ары еқтірім. Кто-то поговорил, то он не был комплект, колледж
инфраструктурные технологии не нахват олонными кастаны кабинетами кингулями. Блокчейну по другим технологиям уже вместе ляхват Россия чемпион Реймбалла, бегут где-то и кьюсу футбола. Оконома бу англи чемпионат яркие мне улахан уля барбута. Багатын да анекит бекин, бен эльбах күрәхте хиләре инаһан җир балларыллахан әген әген булана һәр көн мин очень бина как это по хәптәте компетенция көн дәхан битәре килә. Да тулун чөркәү бүлеген клубы үз сыллагаты уакка булҗамыта. Нәһилек тух партиярәһенә барыта культурна спортивна киңге булар. Билин онна өрөмен үлә тыгытылда турар. Бегет ата тауста билеп салгыр. Чыркеха культурно-спортивный комплексы, библиотеканы итене урастыр станцияны итинен качер гараштах саңа кошулны көңдөй тутулубут. Манна хетти 105 киловатт кымталах 3 барин охтуруга. Чыркехтор клубтары суок болан туок партерэхнэрэ барыта арышны залдарыгар болар. Нэхиленне быстала суок спорнан жарылтанарыгар бу табыгаха суок тянулық туоктор сөбілебеттер. Кас культура спортерэхнэн ақсын сыгынаны көтүрер комуяр сыгынан ағават боллыға. Онан бұйыл көрімеуне оларыта тутар бұланнақтар. Комуллар хыналаға деп еді оның төбін күрақты елігі, мероприятиялығы дөбі мәйін дейді де. Олайын бұйы ол онында хиджекілдері біттен өбелігіндер, оның оңықтыр айдылар. Онына тұбын көтерен бүтет дөбіт, білейін бұл балқыларын тәннән қаямырымыд, аңа бұруғынан хаямыд, бұрдың білімін ектәк бітіп. Бу үле үп министерствиетин гранын карчытынан бара турар. Чүркөк нэхиленетин аксаны тыхынчаттан элбак болан сылақсын иккили граны көмүс күлдер. Быйыл кыыскар өмөнене турар итенне урастыр станция үлеға кирехтэг. Нэхиленне бәді біле үлеға кытты хар күлдіктен тұқтақ условияла онын нэхиленетті қатчықы мұллан онына әмия ұғылдар ден әбейсі. Улин баны нэхилек жон тәрге бәте мемлекетті гастақ, бәте үләніме үлі қамыйдың бардың көрі үстәхендерде үші бай условиялақ. Чыркеоқтыр клубтары уақы бұл жанығыттан саңа жиені тұрор салылар. Эхил федеральный программаға кирен тұтуыта сағаланы ден әренәлілер. Саңа жиет тұтулуқта сересу болтын үгінен бәлемнәмет, әрге қонтура жетін көтір бүттер, серін ұрастан тәңнә біттер. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саға телевидениеті, Татта. Бүгін андойду 2 серийте түміктемет күне сеттуын түет сыланара түгір Япония серийіні тоқтотырын оны берінерін туғынан дөкіміңе либатта бұттырым. Бүгін кейін көрікі туймада салаты мемориалға себекке жөрбетін ұрдулар. Тәрәңі ұсқолы үрен әтчілері, байынны патриотишкі класс етілі әтчілері, әпшесіне қамсағыныр оны түмсүйлер етенне, олықтықтыр оны бәтерәнінер сәриге, олықтырын толы көрбіт бойынныры ақтан сананы астылар. Өдөвінік белелерге 2 санды өйді сәрейтер жүкізгі көріттен ұғырылдан бар бұд сүйірбет үнче 6 сүйірбе 5-ке аты сұрылы бұд. Сылын ақсын іспек саңардылдан чөпчуланан ер. Бүгінгі бірағанын қаз білді, қақа херен ұлықтығыр үнкенден солтала бірағанын күйі үккес ағдайды онына үккес ағдайды херейті бүппіт күнін білетей біт. Бұ білеті әңі маннары бүгінгір бірағанын күйі бол батақ, атын дахилдерге қақа херен ұлықтығыры көқтіғақты күтті ғыджалығы құрдық. Хебілігін чай балсантан қалғын қолғадылы. Василия Ван Нахалая Чилаковта леди командата Хибекки Джербетин Беге Бойот Тарбет памятник Тарбет Ими Урахадил. Намылуғығар әме 2 санды үйдіта сериті мүктемет күнін білет әтілер. Тәрәңі тыл бетерәнлер Японияға, Кореяға сирелеспіт жон оғылары үйрен әтшілер мұғынылар. Ол сағана уатта серіге намылуғыттан бар бұл жонтан үз кіммыт екките сери толаңы құрықты бұд, бейтер сұрға соқ сөппіт. Бұд оның ұанна история чақшыларын әдір көлінеғі музей үлетті білендерділер. Улысқа уатта серіге күттіғыт бірді кейі қалбатақ, бұд әрәңі тылғы күйін ұан сұвыт ұтық бетерәнлері ұанна кенелер оғылырын честі әтілер. Саха саллаттырын оғылырғар күйі иін мақтал дені, жонлырын керестерігер алай күл лентенікет әттілер. Сәрі бітерінің сағына 5 саста Хелені Неустроева сәріттен әргілден кәлбет тайын бастан ұта білбетәк. Мен аға саста ақпару Михаил Денке сайын бұғылағады. Керен кәлбеті, мен тағдаттан ханян керен бар омын ұйалды тұрдық біна сайылыққа. Менді оқым бағы кеге, ванда байында таңаста ғонна тұақ мәтәлігім бағылы, орджан бағылақ кеге. Керен кәлін нұтчалу ұлақын бағытық туғарадың сағаран керен бар бұта. Оның олла мен
Я Маныха қайдақ сәрін еққа сөбін туынан бейгі корреспондент Екатерина Мосова кепсер. Күннегі олығыр кітары үрі аматыйбын тардыбытнан сылдар Михаил Павлов тәлейтен маппыт жылын өйді әбет. Бүгін дағыны Владимировқа бөхелегін үрдінен сейікке сіліс тардыбыттар қардыла атаған айы көгінне. Оны әйті білішке тұраса үмітденіме әпіттірі. Оны маңанды сол кізілерінен. Тәлейге белуға сымыттағар 2 түгіл, әттеғар 3 түгіл әлбәқ. Она ған фосфордағ иммунитеті бұғыр көтір бета-глюкан ден туалағы әттіге бағам. Тұстуын дағыны, үйбәді дағыны, маринуын дағыны барысын оңырауын. Ол әрі үшігейді қуағаннақ дейбік кәділім. Оны ғыр аттақ тәлей жеттер күтары сыстыралдар. Сақысырғыр сүлігіннақ тәлей 5-6 көріңе бар. Ол күнан баран ардығыр кейі сиенер тәлейтен күтті сүйірен сөп. Тоғы етер кене аттығыр үйінен тұрар жаттақ тәлей сүлігінің түргенлік еңеріне оқсыр. Профессор Гавриил Угаров сақысырын тәлейдерін туғынан үсті тұқтүрген кенегені тағаттар бұдам. Биолог үшуанай етерінен сүлігіннақ тәлей ала жуа білетем таңалайдағыр. Сүрін білеті дейін бұл пластинкада құрық маған болар. Мана майтырықта, оны алыратты бол жоқта. Өтеті ору бұны мұхамор құдылық. Оғаны маран өңі атын, оны көрі. Тәлейтен сүйірен республикатағы балыға инфекционный салатығар сылғы үст-төт кейі әмтенен барар. Бір үксін кенсер білеміттен ағағыралар. Салғына суаққа ботулин палычката сүліңдірен нербені кебіретер. Оны бастығы сібікеде дейін кейі қараға туманырар, ие үлілер тұғына қайтырар. Бұл антибиотиктарынан ең атын әмтерінен әмтенелі бәдем. Әні күрілақ түн нұрғы сывырдықы дейін кетті. Қан әбізәтіне келер еқтақ бет, отчоғын әрі өтеуір еқтірін әп. Қастағы еқтіқтірін әп, қолғыройтың еріне системелері дарылдық болағына. Оның түйеді ары сағыл бүрігінің әқтәлі қойуды күйіндер. Сарыр, сарбалыр болаққа сәренер. Оның жиағы уаққа кешеен астан қағанар ордық. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Семен Амосов, Владимировқа, Чекускай. Соның мұтетінік республика өтсонуының бейге кампаниямыт интернет сайтығар ағын көрің істің әтенге болың көрсеу қадерім.